Ini tidak tahu apa namanya nih guys. Kalau ini bahasa kami Trejeton. Kok ini bahasa kami Jepang dah bos. Baru bebek dia guys, baru bebek. Kalau ini Nanti dah kutilang, tumbuh guys. kita petik pucuknya. Ini kutilang guys. Ya lihat guys. Kalau Ini apa nih? jijok. Jijok. Bahasa kami mana Ini. jijok? Kedidi. Ini yang bodong yang sering sawah tuh guys. Mamam dia guys, mamam. Yang pantatnya goyang-goyang tuh guys. Ini guys, goyang-goyang ada unil. Ini baru Kepalanya bolong guys. kepalaku sayang. Kenapa nih guys? Ini senapatannya guys. Mau tembus guys. Mau tembus.